Айшат анабыз, Пайхаммарыбызны сыйлы уьягьлюсю, разияллагьу ангьа, бир керен бу айтдым деп айта: «Я Расулаллагь, нарал жигьада афдалал амал». Гьей Аллагьны элчиси, къазаватны гьакъындан сёйлейсен кёп, динни сакъламакъ учун къанын тёгюп, малын харжлап къазават этмек. Шо ибадатланы лап сыйлысы деп айтып англайбыз биз. Биз, къатынгишилер, сени ман къазават этме чыкъсакъ ярамаймы, биз де болабыз кёмек этип къазаватгъа деп айтып, Айшат уьягьлюсю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорай, разияллагьу ангьа. Къала: «Ла, лакин афдалал жигьади гьажжун мабрур». Пайхаммар алайгьиссалам Айшатгъа айта: «Сиз, къатынгишилер, къазаватгъа чыкъмагъыз, — деп айта. — Болмайсыз къазават этип бизин булан, тек, — деп айта, — афдалал жигьад, къазаватланы да лап сыйлысы гьаж къылмакъ», — деп айта. Бугюн ёкъ чу, болмайбыз къазаватгъа барып, Палестингъа барып, бусурманлагъа кёмек этип болмайбыз. Къазаватгъа гьашыкълар кёп бар. Муна къазават, гьаж. Къазаватда да адам малын да харжлай, къаркъарасын да къавшалта. Гьажда да шолай иш, малынгны да харжлайсан, къаркъарангны да къавшалтасан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта Айшат разияллагьу ангьагъа: «Къазаватланы сыйлысы гьаж къылмакъ», — деп айта. Айшат айта, разияллагьу ангьа ва ардагьа: «Шу гьадисден сонг, — деп айта, — мен гьажны къоймадым», — деп айта. Къазаватгъа барма сюеген адам гьажгъа барагъан саялы, шу бир къазаватгъа гьашыкълыгъындан анабыз Айшат разияллагьу ангьа: «Шу гьадисден сонг мен гьажгъа бара турдум», — деп айта. Шолай гьажгъа баргъан сайын адам барма да сюе. Баргъан сайын нечакъы барса да даража да гётериле. Шо бир гёресен чи, Аллагьу Таала шончакъы да сыйлагъан гьажны, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, къазават булан тенглешдирип сёйлеген гьажны гьакъындан.